Þetta sé ekki komið tími núna líka skellin eins og einni mynd ef við ekki að fara hérna í file open file og förum hérna í lýsandi nei, já, við erum með hana hérna, grín náum ég einhverja skemmtilega mynd nú veit ég ekkert hvað mann nú ekki nákvæmlega hvað erum að hugsunum þarna var, en skiptir ekki öllu máli að kannski að þetta svona prufuskjall töflur heitir þessi myndir heitir þessi þetta svona hérna þessi kafli ég seti klump og nú ætla ég bara að skella inn gg-plottskipun ef ég keyra hana hér sjáði að þá birtist hún bara hérna svo ég sjáu nú hvernig myndin og svo get ég verið eitthvað að laga hana til og breyta ef ég vil ekki hafa hana hér þá get ég bara ítt á hérna x hérna hún fer en sjáu hvað þetta skemmtilegt að ég prjóna og myndin ég skef bara kóðan og myndin birtist hérna í skýslunni minni og aftur ég vil örugglega ekkit sína kóðan heldur ég vil bara sína myndina svona og þetta alveg briljant og það maður ekki að búa til myndin einhvers þar annar staðar og svo setja hana inn hér ágæti stillingar að kunna það fig.with og hérna þetta þá breiddin á myndinni og fig.height þetta í tommum og hérna getum við sérst að já breidd starðinni á myndinni í skýslunni svotan aðeins fyrir LaTeX fólk og þið sem ætlið ykkur ekkit að læra á LaTeX þið skulið bara ekki hlusta núna í 2-3 mínútur en ég ætla bara að sýna ykkur hérna svo heldum við áfram með Martán skýslun okkar að ef þið eru LaTeX fólk það getið farið hérna í file og new file og þið veljið látum okkur sjá R-Svíf og þið sjáðu hérna bara einfaldasta preamble sem hægt að velja sér og við skulum segja hérna líka save og nú notum við bara LaTeX prufa og þið sjáðu að til verður R-2-falt af skrá þið getur bara notað ykkar preamble eins og þið gerir venjulega skrifað allt eins og venjulega í öllum bara í LaTeX kóða En svo getið þið smiklað inn hérna, sjáðu ef ég spæti núna klump hérna við, klumparnir, það notað annar ritháttur fyrir hvernig klumpar byrja og hvernig klumpar enda og hér myndið þið setja R-kóðin á milli. En annars bara LaTeX alveg á fullu eins og þið eru vön að gera. Já, eitt ágætt það getur verið þurfa að breyta hérna stillingum, þið fáu villu strax, farið hérna í Tools Global Options og hér hvar þetta nú aftur, já hérna í Svíf eða Svíf að VRN Files Using velja þar nýttar í staðan fyrir Svíf og hérna veljiði sem sagt hvaða viljið nota PDF LaTeX eða Excel LaTeX svona já, þetta var nú bara það. Jú, líka ef við ætlum að lauma svona hérna reikningum inn í texta í svona LaTeX skrá, þá notum við ekki klumpakommu lítið R heldur backslash sxp svíi opna sleifisvíi opna sleifisvíi lokast og hérna kóðan þar inni.